יא, די עצה איז, גיב נישט אונטער, אדער גיט נישט אונטער, האפנטליך זייט איר אסאך. איך געדענק ווען איך האב ערשט אנגעהויבן זיך צו לערנען אידיש אין קאלאמביע, אוניווערסיטעט פון קאלאמביע, מירעם האפמאן, איך געדענק ווי איך האב זיך האב געוואנדערט דורך די די ביכער פאליצעס אין Butler Library, וואס איז אגב זייער א דעפרימירענדיגע ביבליאטעק, ווייל נישט נישטא גענוג ליכט, און איך האב געהאט אלע אזעלכע נאכטיגע געפילן, איך בין דער לעצטער, דער לעצטער פון די מאהיקאנער, און אידיש גייט אונטער, און איך וויל עס ראטעווען אבער איך קען נישט. אין א געוויסן זין זענען אזעלכע געפילן וויכטיג, אויב זיי שטופן אונז פאראויס, אין אן אנדערע זין זענען זיי זייער געפערליך, ווייל מען קען טאקע מיינען אז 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 אזא מין מעלאנכאלישע אדער טראגישע געפיל אז מיר זענען די לעצטע. און מיט די צייט, דאנק גאט האב איך אנטדעקט אז אז די מצב איז נישט פויגלדיג, דאס איז אמת, אבער אייגענטליך זענען דא אסאך מענטשן וואס פאראינטערעסירן זיך, זענען דא געלעגנהייטן, עס ווערט גרינגער, עס ווערט שווערער פארשטייט זיך צו געפינען מענטשן וואס רעדן פון דערהיים, עס ווערט גרינגער צו געפינען אנדערע רעסורסן אין א געוויסן זין, און מען קען געפינען סביבות, מען קען געפינען מענטשן וואס זענען איבערגעגעבן און כמעט אויסשליסליך, כמעט אן אן אויסנאם, אנטשולדיגט, זענען די מענטשן וואס זענען איבערגעגעבן אויכעט זייער ברייטהארציג, גרייט צו העלפן, אנטציקט אז מען קומט, מען זיך מער וועגן זיך אזוי, און דאס איז זיכער געווען מיין איבערלעבונג מיט די אידישיסטן, איז מיין עצה וואלט געווען, איר זייט נישט איינער אליין, מיינט נישט אזוי, זוכט אויס אנדערע, זייט ברייט אין אייער פארנעם פון וואס אידיש קען זיין, פרואווט צו ארבעטן טאג איין טאג אויס צו פארבעסערן די אייגענע אידיש. א פראקטישע פראקטישע פירלייג, אויב איר דארפט פארן אסאך, מאכט א צופאר, קויפט די די מאנטריאלער ליטעראטור דיסקן דורך דער צענטראלע. דאס איז א וואונדערליכער אופן צו פארבעסערן די אידיש, צו הערן זיי אין אויטא. און יא, גיט נישט אונטער און מיינט נישט אז איר זייט איינער אליין. מיין עצה.